Beben kasadonya mau nenek mama Pak Jorong tak ketinggalan. Beri maaf kami banyak-banyak. Dari jam 10 tadi guru dimulai sampai jam 3 malam subuh kini. Saluang ko ado salah patia, organ ko ado salah kinca. Kami berdendang kok kurang pandai. Tagi sia mama dipantun, tagi sia mama dikacika. Beri maaf kami banyak-banyak. Talan tuang keturun tasingguang kanaya. Itu tidak kami sengaja. Ili-ilia kapasiran tiama, kapas sesawa nak kajau. Bari lari larang siko beragia. Kami menolong Mbak Cendeko. Ambo sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.